И нӧшта бизнеслы отсӧг йылысь. Республикаса кӧкъямыс предприятие выльмӧдісны ассьыныс производство. Таын отсаліс регионса ӧтувъя субсидия. Та могысь миян республика корис федеральнӧй шӧринлысь матӧ 133 миллион шайт. Нӧшта 100 миллион вичмӧдісны регионса бюджетысь. По программе проекта лесной промышленности в селе Корткерос организовано производство топливных брикетов и расширено пеллетное производство. Поддержку получил местный индивидуальный предприниматель. Хочу напомнить, что мы в этом году получили еще одну очень серьезную поддержку от федерального правительства, миллиард 700 миллионов рублей на модернизацию котельных, перевода их с мазута и угля на как раз наше топливо, биологически чистое топливо, это пеллеты и брикеты. И поэтому мы сейчас проводим работу по поддержке наших предпринимателей. Вот такое производство в Корткеросе, это как раз в рамках общей такой тенденции в республике, потому что нам нужны будут и пеллеты, и брикеты для перевода котельных на биотопливо. Производство сӧвмӧдӧм да паськӧдчӧм уджтас серти сьӧм сетісны вит овмӧслы. Найӧ уджалӧны Сыктыв, Емдін, Кӧрткерӧс, Кулӧмдін районъясын да Сыктывкарын. Ставныс найӧ зільӧны вӧр овмӧсын да вӧчӧны стрӧитчан материалъяс.